mabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyito kulinji nanga kuboma kukushirika chani mwani akotia kulibaji kuti kusauka kulilabe nanga osolola ledesiya odisha chirukuko shuyena panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro magari. Tikulandireni pano pa wireless ya Times lachiwiri pa 9 Juni. Ine ndi Benedita Chiwandamia. Mukangomva ka nyimbo kamene komadza kuti programu yake sina koma kulinje imene timakhala tili pano kukambirana nkhani zosiyanasiyana komanso makamaka kupereka mpata kwa Malawi komanso anthu amene amatsata nkhani zosiyanasiyana kuti ayikepo mulomo pa nkhani zimene zikukhudza dziko lathu. Ndiye ndilinso ndi mwanthawi zonse kagulu ndithu mu studio muno Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaya pena. Inenso ndadzuka bwino ndithu. Ndithokoze kuti uli pano chifukwa zambiri zikuyembekezeka kuchitika mu program imeneyi. Nkhani yathu kwambiri tsiku la lero ndi kubwera kwa Malawi 150 amene akuchokera mdziko la South Africa. Tikudziwa kuti pa masiku osati masiku koma makamaka masabata angapo apitawa atakhala tikumva malipoti a ziwawa zimene zikuchitika mdziko la South Africa makamaka zomwenso zikukhudza zomwe zikupanga target ndigwiritse mawu amene mchengereze anthu ochokera m'mayiko ena amene akukhala mdziko la South Africa. Tinaona ndithu nzika za dziko limeneli zakhala ndithu zikuuza alendo mdziko limeneli kuti abwerere makwawo, ndipo gulu lina la anthu limene lakhudzidwa ndi zimenezi ndi Amalawi makamakaso pa zipolowe zomwe zinachitika mchigawo chija cha Western Cape kumene tinamva malipoti ndithu kuti nzika ziwiri za dziko la Mozambique makamaka zinaphedwa kumeneku. Amalawi ena mpaka anachoka nyumba zawo ndikumaka bisala kumalo ena kufuna kuteteza miyoyo yawo komanso katundu. Ndi boma linatengapo chidwi ndikupanga madongosolo kuti Amalawi amenewa abwerere kuno ku Malawi. Komano nkhani yaikulu siyongoti Amalawi akubwerera ku Malawi. Komano ndionera kuti nkhani zimene za xenophobia pa Chingereza amatero zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali mdziko la South Africa akasikoyamba, ndiponso sikoyamba kuona boma likuthamangathamanga kupeza ndalama iya mabasi tikanyamulira Malawi abwerere kuno kumodzi. Komano pakutha pa nthawi iso tikumaonanso mabasi ena akunyamula Malawi nabwerera ku South Africa. Ndiye tsiku la lero makamaka nkhani yayikulu ndiyoti kodi boma lipitirire kugwira ntchito imeneyi kumathamanga nalipulumutsa Malawi amene mwina akukhudzidwa ndi nkhani zimenezi zochitiridwa ziwawa chifukwa ndi alendo mdziko la South Africa, pamene tikuonanso kuti 150 akubwera. Mwina Innocent unali ku stadium apa patikunena kuti abwera, sitikudziwa kuti afika kapena abwera kale, chifukwa timayembekezera malingana ndi ma communication akuboma amanena ndithu kuti akhale akufika mwina mbanda kucha walero ngati usali dzulo. Koma tisanapite no kwa ena chifukwa mpulogalamu yathu ya lero tikuyembekezeka ngati tingachite mwayi tikhala ndithu ndi mtsogoleri wa gulu limeneli lochokera ku South Africa, Swazi Black amene ali wapa mpando wa gulu limeneli. Timayembekezeranso kuti tikhalenso ndi mbali ya boma tione kuti mkatikati mwa pulogalamu ziyenda motani. Komanso tili ndi Robert Nkwezalamba amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana za umoyo koma zokhudza moyo wa anthu komanso nkhani za ntchito amenenso akhale ali muno. Komanso khawonso tikhalenso ndithu palaini ndi atolankhani athu amene akhale akucheza ndi Amalawi ndi Yohane Simon, Innocent Chunga komanso Bernard Muhone amene akhale kucheza ndi Amalawi kuti timvenso kuchokera kwa Amalawi pa nkhani zimenezi. Kodi dziko la Malawi likuyenera kumatumiza be mabasi okatenga anthu amenewa ku mayiko ena komanso mwina pomwe anthu akabwera kuno amakhala akubwerera ndi zina zotero. Tisanafike umene koko Innocent mwina nkhani imeneyi wayitsata motani? Ndinene kuti dzulo mabasi amenewa anali atanyamuka ndi mabasi amene anyamula anthu 150
koma dzulo nthawi imene ndimachoka malo amene atafikire ku stadium cha usiku anali asanafike mabasi amenewo. Koma kanthawi ena titayankhulana ndi anthu ena anati anali akudutsa pa Nyamapanda boda. So ndi chikhulupiriro kuti mwina pakadali pano akhoza kukhala akufika kapena afika anytime from now 150 amenewa. Nkhani imene mwina tikukamba kwambiri ndi nkhani yokhudza maganizo amene anthu akupereka, maganizo osiyana-siyana. Anthu ena akufotokoza kuti mwina boma lisiye kumatumiza kaya basi kuti mwina apulumutse anthu kuchokera mdziko la South Africa chifukwa chonena kuti pakadali pano mwina zaka zisanu kapena kupitirira zisanu zapitazi ndikuti mwina zaka 10 zapitazi mdziko la South Africa anthu akumene kwakhala kupanga mtopola kupangira anthu opita kumene kunena ti mukutenga ntchito zathu mubwerere mukakonze makwanu musakhale mukubwera kuno. So pali nthawi ina imene zimene zinachitika kwambiri boma linatumiza mabasi sochuluka kwambiri amene anakatenga anthu kumeneko kubwera nawo mdziko muno. Mwina anthu anaona kuti kunali kofunikira kutero, koma zitangozizira Amalawi sochuluka ananyamuka kubwera pa Mwanza uoneka pena padetsa kuti padutsa mabasi angati Amalawi amene akupita ku South Africa. Not ukangopanga business, ena fama pita ukapanga business ndikubwera ukagula zinthu ndikubwera, koma ambiri amanyamuka kuti akupita ukakhala. Kunabwera ma transporters amene amanyamula anthu kandi matraki machani amachipitisa ntchito njira zosiyana-siyana. Anthu oti mwinaso alibe zowayenereza amanyamuka kupita so mdziko limene la South Africa. So ndi argument ino Africa. So ndi argument ino imene anthu ayamba kuyika kuti akodi ndikofunika kuti boma lidzibwera ndikuthandizira zinthu ngati zimenezi popeza anthuwa amadziwa chimene akuchita, akamanyamuka akudziwa kuti kumene kupitaku akukhala ngati sikuli bwinobwino. Utati upite pa maofisi a immigration pano pali kuyankhula pano ukapeza pali gulu la anthu ku Blantyre ku Lilongwe ku Mangochi ukapeza kuti kuli gulu la anthu likupanga ma passport not kuti akupita dziko lina lilonse akupita dziko la South Africa. Ndiye ifunso kumene kukodi tipitirire kumapanga chonchi, tipitirire kuyenda chonchi. Mbali ina yankhani ndiyonena kuti kodi chikupangitsa anthu kuti despite mavuto ukoko kuli mavuto anthu akumaphedwa akumamenyedwa, koma anthu akumanena kuti ife tipita komweko kumene anthu akuphedwako, ife tipita komweko kumene anthu akumenyedwako. Kumudzi kuno kwavuta chani? Ndi chani chimene tikhoza kupanga kuti anthu adzikhalabe kuno kumudzi asathawire kuno? Chavuta kuno ndi chani? So I think discussion yathu kwambiri ifuna kuti iyende magawo amenewo, komanso anzathu amene timanena kuti a chairman amene ndi anthu a South Africa mwina alipatse chithunzithunzi kuti kuti kumeneko zimayenda bwanji, komanso mwina akayankhula ndi Amalawi ambiri amapita kumeneko kusankha kukakhala South Africa kusiyana ndi kukhala kuno. Chifukwa chani? I think ndi nkhani zimene tifuna tiunikire mmawa uno. Chabwino mwina tioneka tiyambe ndi Ankwezalamba palaini. Funso lalikulu lofunikira loyambirira ndi limenelo akasikoyamba kuti Amalawi achitiridwe za mtopola ku South Africa, komanso sikoyamba kuti boma lilowererepo koma anthu akupitabe. Chikutivuta ndi chani? Ankwezalamba mwadzuka bwanji? Bwana tadzuka bwino kayo. Tadzuka bwino, tikhulupirira kuti mwayitsata nkhani imeneyi. Funso lathu loyambirira ndi limenelo lomwenso Innocent anapanga rezi kuti ngakhale tisanafike poona kuti kaya boma likuthandizira motani, komanso tisanafike kuyamba kuona kuti anthu amene wawa kodi tiziyathandizabe. Funso lalikulu loyambirira ndi limeneli kuti anthuwa akumapitabe, akabwera ena amene akumapezeka kuti atembenuka ndi omwewo amene boma linapulumutsa ulendo wina. Nchifukwa chiyani ngakhale ku South Africa kwakhala kuli mavuto otere Amalawi ambiri akupitirira kupita mdziko limene? Nkhani yaikulu ndiyofuna kutukula umoyo wawo Amalawi amene akukhudzidwa mu zimenezi. Cholinga chachikulu nchofuna kutukula umoyo wawo wa banja lawo, kupeza chochita
chifukwa ngati zikutero zikusonyezeratu kuti umoyo wawo akukanika kuzithandiza pawokha chifukwa mwina mwayi wa ntchito alibe, malo olima mwina alibe, owathandiza alibe, ndiye chidule chimakhala chino kuti ndipeze zoti ndizitukule ndekha. Ndiye njira imodzi kumakhala kuti apite ku South Africa pazifukwa zingapo. Kuli anthu ena amene adapita kale amene mwina ali mbali zabwino akupeza umoyo wabwino, amawuza kuti bwerani mbali yakuno ndikuthandizani, bora mungofika kuno chilichonse chiliko ntchito ndakupezerani kale, amatero. Iwo amene anapitako kale akudziwa kale ndondomeko za ku South Africa amene zimakhalira. Kuli nkhani za chinyengo chifukwa siku nalilonse si nkhani ya xenophobia yokhayo, nthawi ina ilonse amene amalaya amakhala kumene kapena amayiko akumene amakhala kumene amakhala pa chiopsezo choti akhoza kubwenzedwa kumabwerera kuno kwawo. Ndiye kumakhala kuti akudziwa masitayilo onse amene zinthu zimakhalira ku South Africa, ndipo amadziwa pamene analakwisa kuti uja ndikananyemera ndalama mwakuti lero sakanandithamangisa kapena sindikanagwidwa nawo, ndiye ndapita pano ndikachitano zinthu motani mosamala. So chachikulu chimakhala kuti abwerere akapitise pamene anasira paja. Chachitatu nchonena kuti mwa malamulo tikapita anthu akapita ku South Africa akadusa movomerezeka amapasidwa zipepala zokhala masiku kani 30 takhatuka kamiza kuti mwina atikwezerepo anzathu amaiko ena amapasidwa masiku 90. So masiku 30 aja ndikuti umakhala kuti ndiwovomerezeka kuti utha kukhala, ndikuti utha kupanga masitayilo 2 minutes kupeza zimapepala zokhalira kumeneko kenako nkuyamba kukhala mokhazikika. Ndiye pali chikhulupiriro choti ambiri amafuna akabwera kuno angochongesa mapasipoti kuti atuluka kenako ionetsenso kuti yabwerera ndi akhale ngati ma normal citizens. Unfortunately chifukwa cha mavuto ena amapezekabe kuti adusa masiku 30 aja ayambano kukhala ngati mairigo mmene zikukhalira. So tikayang'ana vuto lalikulu loti chimene akupitira nchenatu kunoko tikulephera kuwapasa kuthekera kuti azitukula umoyo wawo. Ndiye akaona ku South Africa mimwayi ndi ambirimbiri kusiyana ndi imene ili kuno, chifukwa chake amapezeka kuti abwerera ku South Africa kapena akunyamukanso imene akunenera mphongolo kuti tikunena pano mabasi kandi 150 ali munjira, koma kuti mpita pamwanza mukapezanso mabasi enanso anthu akwerakweranso imene akubwereranso ku South Africa komweko. So ndi nkhani yoti ifunika ndithu kiunika mwamvemveze makamaka chigawo chakuno kumwera kwa Africa atsogoleratu atisogolere tidankhulapo kandi dzulo kuti tikupempha kuti msonkhano wa mapresident a SADC akumane aunike mavuto a mu region ino. Anzathu pa Rwanda amene amba kukonza mapulogalamu oti kusakhaleso mapasipoti mavisa ndi zina zoterozo, ife tikumenyedwa chifukwa choti tili mdziko laini yake akuti mosasatira ndondomeko. Kodi nzotani zimene tingachite kuti tionetsetse kuti tikukhala mofulu mosaopa chifukwa choti ndife nzika za mbadwa za mu Africa muno komanso amene tinapezeka kuti tili m'mayiko aini yake mwina pa zifukwa zosiyanasiyana. Koma ankwezalamba mwina kungoonjezera apa zomwe mwanena, mbali imodzi ndi nkhani imeneyi ya zamapepala kuti mwina amalawi akapita amene kuja amapita ndi zikalata kenako akakhalitsa zimapezeka kuti akukhala mosavomerezeka. Koma chachikuluso china chimene mwina munachifotokoza chimenenso mwina anthu ku South Africa akhala akukamba nchionera kuti akufuna alendo abwerere m'mayiko mwakwawo, ngati kuli kupanga chuma akapangire m'mayiko akwawo. Ifeyo ngati ku Malawi kuno tinene kuti palibe njira zina zoti anthu amene amanyamuka ndi ukasaka kaya pa Chingerezi timati ma greener pasture mdziko la South Africa athe kumachita zimenezozo ku Malawi kuno zikutivuta bwanji? Chifukwa kungochoka kupita dziko lina ndi solution imodzi, komano ku Malawi kuno nafeso kulibe njira zina zopangitsa kuti anthu amenewa azikhala asanayambe maulendo amenewa. Njira ndi zambiri. Chabe kuti ma opportunity kanchicho tingena kuti mwayi imabwera mosiyana-siyana. Ambiri ayo ena ali ndi mapepa, ena skuli davuta, ndiye amagwira ntchito tonena kuti mwina mwake tam'manyumbamu tikakusegula timashopu ndi zina tuteroto
tomwe kunoko mwina timakhala tovuta kuti upeze mpamba kandi manife amene mayedefuwa ndovutirapo kuti upeze chifukwa mwina pa zifukwa zina ngati ziphuphu ndi zina zoterozo imakhala kuti ngati ulibe m'bale wako kusogoloku kaya wandale kaya wachani mwayi wa ntchito sungaupeze ulibe ma connection ndi mwayi wa business ka ntchito sungaupeze kaya uyambe ma business amene ndizoti kumapezeka ena kuti munonso amavutisidwa ngati ma foreigners ufuna kudyedwa ndalama ndi adindo kandi aimwala ndi ena otero so mwayiwo ulipo koma umapezeka mwina kwa anthu ochepa zikusiyana ndi South Africa chuma chake nchachikulu kwambiri kunena kuti zinazi nzovuta kuti mwina azipange polisi kapena aziziona kuti zikukhala bwanji pamenepo pamene amalawa amapezapo mwayi kaya otcha chimanga kaya ochapa magalimoto kaya ogulitsa chinthu makona m'mastreet m'misewu ndi mwina moteromo zimene kunoko ambiri zimakhala zotani zowavutirapo so mwayiwo ndotheka koma chimene tikuyenera kukumbukira nchonena kuti dziko linafika ponena kuti timadalirana wina ndi mnzake sizingatheke kunena kuti dziko palokha lizichita chilichonse mdziko mwake mokhamokhamo chifukwa zomwe zakugulitsa m'misewu muzochokera ku South Africa iwo Shoprite ngakhala datuluka muno anafalisa katundu wawo m'Malawi muno makatundu ambiri amene timagwiritsa ntchito muno muna ndochokera ku South Africa ndi maiko ena ndiye zothekeranso kunena kuti ngati kuno tikugula chinthu pa mtengo wa 20,000 kwa chachokera ku South Africa kodi mtakachitenga ku South Africa komweko ndichigulaso pa 20,000 timakapeza kuti muna chili pa 5 or 10,000 kwa mpamene pamalo ano mtima wa business kuti ningochisatira komweko ngachigulire komweko mzabwere nacho ku wapita wakapanga business kumene kuti wapeza mwayi kodi iwe sumatha kukonza galimoto tandikonzere wakonza ndimafuna anyamata azikonza magalimoto akhalapo ndiye mpamene pamapezeka kuti amala mobwerera masiku sete achakata amapeza mwayi wa ntchito kapena zochita zina kuonjezera mpamba umene amafuna kukhala nawo uja izozo zimabweretsa mavuto ena kusogolo koma nkhani yayikulu imakhala kuti koyambirira amafuna azitukule umoyo wake athandize mabanja ake ndi iyeyo kapenanso dziko lako wacho pamene akuteropo tikamaloisa katundu choka ku South Africa bomaso tuli mapindulamo kudzera misonkho ndi zina zoterozo ndiye kuti ndi nkhani yonena kuti ndidzira ndi nkhuku kuti zikuyenera kuyenda bwanji zinthu zoyendera pa chinzake so sitingangoneneratu kuti tiye tizipangiratu zinthu zathu m'Malawi momuno chifukwa chonena kuti mwayi woti tikhale ndi kuthekera kuti una aliyense azizichitira zinthu zayekha kulibe umayendera kwa anthu ochepa chifukwa chake anthu akumaona kuti kuli bwino tituluke maiko awo tipite maiko akunja pafupi pamene pa South Africa ali ku Zimbabwe koma sipati kulibeko zothamangisana mwina sitikukoka koma ali ku South Africa chifukwa chona kuti kunoko ni mwayi ndiyoperewera yoti athe kuzitukula umoyo wawo chabwino ndisanabwere ndi funso ina Innocent tikupita ku South Africa kumaka wotcha chimanga kumaka tsuka magalimoto tikamva kuchokera kwa Mkwezalamba fotokoza ndithu kuti pena umakhala kuti munthu umapita komwe mwayi uliko komano mwina ngati dziko zimene ziso zikupereka chithunzithunzi chotani takanika kupanga mwayi woti anthu opanda mapepala adzitha kukhala ndi kenakake kowapatsa ndalama mdziko muno tinene kuti tili ndi vuto kumalawi kuno vuto lokhudza employment I think nkhani ya ntchito komanso kufanana kwa mwayi umene umaperekedwa kwa anthu I think pamenepo pali nkhani tinayesapo ma initiative osiyanasiyana kwa ma initiative amene wandimaona ngati kuti amakanika kugwira bwino ntchito tinayesapo mwina ngongole za chinyamata NIF tinayesapo kayati YEDF Youth Development Fund taisayisa zinthu zonse zija komano kuti muone anthu amene apindula mu zinthu zimene zija kuti athandize kutukula miyoyo yawo amakhala anthu ochepa limeneyo ndi vuto limene tili nalo kumalawi kunoko nawo mwina tibwere ku nkhani yokhudzana ndi ntchito kuti munthu akumalola kuti adzikaotcha chimanga ku South Africa kapena akakhale pa car wash ku South Africa kuti uone kunoko pena kuli nkhani yonena kuti anthu ambiri sali pa ntchito kuti uyang'ane mwina ma university athu akupanga graduate anthu ochuluka bwanji pachaka you find kuti mwina mubasi yokha mwina ipanga close to 500 or mwina so 1000 upite ku University of Malawi upite ku Luwana uona zimenezo teti ipite ku ma private universities now muyang'ane pa job market kodi pa job market pali anthu amene akhoza ku
job market yathu ikhozopanga kutenga absorb anthu onse amene akupanga graduate mona kuti ayi chabwino tichoke tisiye anthu amadigiri anthu amadiploma ali pangati anthu amene ndi maimaisinde angati. So you find kuti mwina ntchito zimene anthu amene adzigwira anthu mwina amene sanapondepo mkalasi anthu amene sanadani padakali pano akugwiranso ntchito zimenezo akukhala anthu amene mwina anapitako ku sukulu chifukwa kuti ntchito zakwinapo formal job sector ikuoneka ngati kuti so yavuta so anthuso apitanso ku informal kucha. So mukhoza kuona kuti pali chipwirikiti kwambiri makamaka pa nkhani yokanganirana mwayi kunoko ku Malawi. So pali chikhulupiriro chonena kuti amene amapeza mwayi kuno ku Malawi ndi anthu amene mwina ali connected ndi anthu ena akakhala connected ndi anthu ena apeza mwayi wa ntchito azigwira ntchito zimene zazipita zawo ziziyenda bwino. Anthu amene sali connected amayesa aphupha atani atere ya mukalembese mayina kwa DC mupange zakuti ngongole zikupezani mulembe ma business plan apanga zonse zichakoma sizikutheka. So tiliso ndi vuto ifeyo ngati dziko sitinapange ndondomeko zabwino zolembera ntchito achinyamata sitinapange ndondomeko zabwino zopereka danga kwa achinyamata kuti akhoza mapanga ma business osakhala achinyamata okha. Tingonena kuti Amalawi wonse palibe ndondomeko zabwino zimene zimapereka mwayi ofanana ngati tikamba za ngongole zija ndizovuta ngongole za boma zija komanso mwina tisiye ngongole za bomazo tipite ngongole za mabanki kuti munthu atengeso ngongole ku banki kuti apange invest ambe business ndizovuta zokha. So akapita South Africa amapeza ntchito zimene ziazo zilipo anthu aine akakumene koko mwina alibe nazo ntchito kwenikweni komanso kuti uone ndalama ya ku South Africa munthu amene mwina akulandira 1000 rands akayipanga convert akayitembenuza kukhala Malawi kwacha imakhala ndalama yambiri akumakwanitsa kupita kumene kuja kuno nkuyamba kumanga nyumba. Munthu amene kunoko mwina akugwira ntchito yooneka ngati yabwino ntchito yapamwamba akukanika kupanga zimene zija. So pakuyenera pakhale balance zotsatira zake ndizi zonena kuti chifukwa kuti mwina boma lakanika kupanga zinthu bwinobwino kuti anthu akhale osamalirika anthu achapita uko akumana ndi vuto boma limatenga ndalama so kuzichotsa kuno kuzipititsa kumene kuja zimene mwina zinakakhala ndalama zokonzera situation imene tili nayo mdziko muno. Chabwino ndikuona apa Yohannes Simon Kumangochi akuti akonzeka ndithu kumeneko kuti so acheze ndi Amalawi pa nkhani imene kuti dziko lino likuyenera kumatumiza mabasi okatenga anthu komanso akuinvestesa bwanji anthu nkhani imene. Yohannes Simon wadzuka bwanji Mangochi yacha bwanji lero? Yohannes Simon ukundimva? ambira kwenye mukapetengera kumbira mwana ngati boma likubisa kwina kufukambi kana ndayisa kayo kudawa. Yohannes Simon ndioneso apa pali atolankhaniso athu ku Mzuzu so kukuoneka kuti akonzeka kumeneku ndiye mwina ndilowereka ku Mzuzu tisanabwerere ku Mangochi. Bernard Muhone ku Mzuzu kwa chabwanji kumeneku? Atolankhani athu ali palaini kufunanso kupereka danga kwa Malawi kuti ayankhulepo pa nkhani yathu ya lero. Ndionenso apa Bernard Muhone ku Mzuzu ukundimva? Hello, Bernard Muhone. Kapena ndikukumva predator akausuka bwanji kumeneko? Ndadzuka bwino ndithu ndikupase mpata kuti uyankhulenso Amalawi aku Mzuzu apereke maganizo awo. Chabwino chamba tudziwe ine ndi Ndole Yohane Malawi wani chabwino mabanga business kantani yondaivetera ndaivetera ine ndikuona ngati kuti boma sikuyenera kuti zipitiriza kutumiza mabasi parafini just because anthu amapita ndi kwawo and zimene amazipeza kuti zipindulira dziko zimapindulira mafamily yawo ndino ujene boma litamono ngati ramu kuti zipindulire dziko kupakhala kuti ikula kuti ngati akufuna kuti boma liziwelerapo
andikhala mgwirizano pakati pa makolo awo anthu amene akafikawo ndi boma kuti azipasangati mbongo ngati anthu atabwera ngoleji azikaibweza koma kuti zizingokhala mothandiza kuti kumatikale ndi mavuto ochuluka kuti tisimafondamo zimene zikuominjetakuza mabasizo Unaona anthu paona kuti boma hata ya nzika zake zipenda Malawi bana atayi pali anthu ena amene amatsata ndondomeko zoyenera amapita kufarasi utakuona kuti tikunena pano immigration zose muli anthu amene akupanga mapasipoti agulitsa poti agulitsa nyumba agulitsa ena akufuna zibwerera ena pano pali njira boma lizilowelera abe kuona ngabe ndalama ndizikuzosaenda vile mkono chupa kwambiri jani kuti bakati lijonse ena kubwerera ena apa tuli na mabasa kupita mimi ambole fana nga hapa mai wanapakuta ya kuma kuno ndema kutondo anthu akumafuzira koma ntchito sakumazipeza amapanga ma business koma sakupindula chifukwa cha kukanikizika kumisonko ndi zina zambiri anthu akuonanga kuti kuli bwino ndikupeza njira yoti ndisowe ku Malawi iya kupeza mtendere kunawo koma kwina kosa mtendere ndimene ukupezeka ndimonanga kuti mwina boma litatowetsako zinthu zawo ngati misonko wakomwena ngongole zija azipereka mwa yakuno mosewelako zamedefo samangane nkhozo kuti ngatanga mapereke mabwinobwino anthu sanga matawe sikolawo zimakunde basaka koma mtendere kumalawi kuno uliko komano akumatisini pakafikako pamaziro pake boma likuvutiza kuti zitumize matransport azibwerera ndati ndalama zimongezwa zemisonko ya anthu chabwino andithokoza kwambiri ndimalize ndi inu mtuzweke mtundu nkhandi imene mukaza ndora ine ndikuganiza kuti boma kwa amene ali ku South Africa ndikika sana boma lingatifola kuti likutenga ana ake ndiko ne azitumizabe mabasi ndithu mkona chumba chisandijani kuti tukamba pamaina choncha upita kakhena boma bwe kuti ukuta kwambiri ni kumalawi kuno job creation kuti anthu zikhala ntchito ndimene kuvuta kali ivi bangi ma business azikuvuta kuno kuzuzu ndinapitubanga kuti makioski mwapezeka akuti kupesera mashopu iti ati kuwetsa ubeka misongo kuti zikuvuta kuti tipanga bwaji business nakisa so timatha kumapita South Africa lipeze njira yoti ipange lipeze njira yoti job creation tingoti job creation yoti anthu akabwera adipezere mpata kuti akabwera tinapuzira kale kumano anditosowa njira tathokoza kwambiri hayi Bernadette ndirekeze pamenepo kuno kunzuzu zikomo kwambiri Bernard tsiku lopambana tionenso apa ku nkhotakota Innocent Chunga ngati uli pa line wadzuka bwanji ile ndadziwa bwino Bernadette kaiwe ndinonso brand yako tadzukanso bwino tipereke mpataso kuti timve ku nkhotakota anthu akuti chani ya zikomo kwambiri ndili pa nkhotakota boma kujeza ndi nzika ziwiri zitatu pa nkhani yomwe tikukambirana mtsiku la lero munapoyamba ndikudziweni ine ndine Henele Luka ndimakhala pa nkhotakota boma pompano nkhani mwayimva ndikoyenera kuti boma lizitumiza mabasi ku South Africa ukatenga anzato ali mdziko limenelo malingana imene zinthu zili mdziko la South Africa kubwera kuno kumalawi panopo ndikoyenera kufanya kuti zinthuzo zavuta kale koma ndiona ngati kuti boma liyenera likhale ndi fundo zokhazikika pa vuto limene lilipoli bomaso nalo lisinthepo kaganizidwe chifukwa padakali panopo tudziwa ena kumene kwakuvutika komanso ena ndiwoti akupitiraso ndiye pamenepo boma likhale ndi fundo zokhazikika kuti zimene zisapitirire chifukwa zomaononga ndalama zimene kugwira ntchito zina anthu akumapitabe chifukwa chakuti bomalo lidakalibe fundo zokhazikika kuti anthu akhale ndi chisankho choyenerera ndithu muna tikudziweniso ine ndi Nestor Zagego nkhani yathu mwayimva maganizo ndotani maganizo ndonena kuti chambe yativomere kuti amene tukawatengawa ndi abale athu
ndi nzika za dziko lino kwawo nkonkuno alibenso kwawo kulina iyayi kwawo ndi kumalawi kuno. So I think palibe munthu amene angakondwere kuti adzikhala dziko lina kumavutika kumene akuna kungokondwa kuti adzikhala dziko lina limene kuli ziwawa. Pali zifukwa zimene zimakakamiza anthu akupita kumene koko kuti akakhale mu situation ngati imeneyo. So nkhani ndiyo uona yokonza mavuto amene tinawo kuno kumalawi kuno. Ukamaona makanema kenaja akoma anthu a South Africa makamba kuti ayi mupite mukakonze dziko lano mene kulire ino kuti mtupita kumene kokufora dziko lathu zinthu sizikuyenda bwino. So nkhani yaikulu ndiyo konza mavuto amene tili nawo mdziko lino. Tikakonza mavuto ndiye kuti anthu automatically azasiya kumapita kumene koko alibe zozenereza kupita ntchito chifukwa munthu lese waphunzira bwinobwino kumano ntchito sikupezeka mdziko lino kuyesera kupanga mabusiness sizikuyenda misonkho ndi zina zotero. You are left opanda so option ina kumano kupita ku dziko limene ukapeze makobidi chakhale mpendere mbali zina zona ngati kuvutirapo ndani kumakhala kuno kumangodya msima simonso movutikanso kuti uyipeze chifuna kuti mwina thandizo la zachuma likuvuta. So ndi nkhani inoti tikonze vuto limene automatically zina zonse zidzatha. Koma ngati sitikonza mavuto amene lili nawo ndiye kuti tipitabe kukhandi ngati zimene zizi. So be left without any option but kumapita bokawatenga chifuna kuti talephera kukonza zinthu zina. So maomo titeke kukawatenga ndimona ngati sifunda yabwino yoleka kukawatengayo chifuna kuti ngati dziko lalephera kale poyamba. So chifukwa talephera poyambapo tikuyenera kuti tionetse udindo wathu pokatenga nzika zimene ndi abale athu ndi za mdziko lino sitingasiyire sowena kuti basa siyeni aone kuti achita bwanji komwe kwayi yona tuzenge kugawa ngati boma ndiko kwambiri. Benadeta ndibwezerese somwina ku Blantyre kuti mumayizitse ngene. Ndathokoza kwambiri Innocent. Ndilowere ku Mangochi kumenenso Yohane Simon ali chelo kufuna kucheza ndi amalawi ena. Yohane Simon wadzuka bwa? Okay, chabwino panopa ndira boma Mangochi ndi mmodzi mina mantha amene afuna kupereka mabeni zawo adzichoka zina yawo. Zinawaza ndine editor president ambiri amanditi palebe ndikuamvesera za mmene zikuchitikira ndikuona ngati boma tili kuchita bwino. Kwationena kuti mmene koko foli ndi dziko la ine ndife mafoli ngapitapita mmene koko kumano akatumiza basi kupita kukatenga anthu mmene koko kwapezana kuti anthu ena kunokoteira kumapita kani mmene koko wachidule malo motumiza basi maononga ndrama ka boma mopita mmene koko angobana mabasi amene akutoka kunoko kumapita kuti kapita Joburg mwina mwake ikhoza kukhala midzi kuti thandizire pa Malawi. So mmene kosonera ndino kuti kumata kukhala mbali ina onena kuti boma lawo limata kutetezana ngati maforeign ngati nezi kuchitika anthu angu asunga kaye kufikira saizi onena kuti mina kwa masuka bwino ndinafsa mina tikhoza kumatani maenda mwaufulu ngati mimi timapangira poyamba chifukwa timadera Joburg yomweyo. Maganizo anga ndi amene mina ngati ndi anthu akumangochi ndi boma limodzi nokumakhala kumapita anthu ambiri safu mukona ngati kuti kwenye kulite Africa anthu abwera kusamusidwa ndi boko ndimina mmene akumangochi kumakhalisa. Okay, tinanena kuti kuno kumangochi kwambiri tikati tapeza kumanena Joburg ndi mmene zikuchitikazi anthu akuno kumangochi kwambiri zimakhala kuti zima zimakhala kuti zayima kufuna kutithandiza ngopanga programu yonena kuti mwina mwake zimenezi zichepe mphamvu kutengera mmene akupangira kuti akupangira kuno kwa ini yake kutengera una kuna peso ite ulongo soka mutuzima kwa tikati tajazo kitika kwambiri timadaiya Joburg. Chabwino kama ndilimuko ndi mkulu inasa wazi kwa makenzi bina yaji masikende makenzano kwa malutumiza agari moto kuti mabasi akati anthu amene akupita ndi inasabia Africa kuti makenzano muona boma likulondola kana kulakisa. Okay, ine ndikuza ngawe akenzangu ndakuti boma tuza mabasi tukulondola kuti ndawo zawe kutumiza kupanga chikoni yetu akenzangu ndakuti kana pasapa mpata atakusafika atakuti kuamina kuzosache akuweka tigiri kumabwera olili benga kuti basi yakanyamuka bakatingana
akabwera kunamphale tupita kunyamu kwasa kupita kukompyuta kuti mwana usungule bwino kuchita ungone nanduramo ndingopanga zokuti anthu apasa mpata azibwera kamatekiti ako amene akuchiza tokutika azinyamuka eka kuti akabwera kupasi akabwera kuno eziwoni miji anyamute eboma niaa chindo sabina mmene mandimene tinachezera ndi anthu ena kumangoje kuno tili mkatimo kambira ndi anthu kupeza kuti mabasi ade ndita kunyamuka bendithu mabwerade South Africa mangoji boma limodzi mwe mina anthu ambiri amapita South Africa mina pasiku mabasi awiri atatu amanyamuka ngakhale tinapageri katika dichoncho mabasi akunyamuka ade ndithu. Ndathokoza kwambiri Simon. Mwina anthu amene akunyamukawo unapeza mpata ocheza nawo akumati chani koma anthu akamakambirana mongocheza ndi zomwe zikuchitika akamanyamuka choncho? Anthu ena amanena kuti wali amanena kupita kupanga business yabe kuti mina akangoda katundu ndikumabwera. Anthu ena akumanena kuti madera amene akupita iwoko tikuchitika ziwawa kumene kuli safe. Goli na anthu lomanena kuti kuli bwino azikavutika South Africa kusani limene akuvutika ku Malawi pano. Ndithu. Chabwino zikomo kwambiri tsiku lopambana. Innocent minimum ndi tikukamba pano kuti ena akubwera 150 tukumva kuti kumangochi tinena pano basina yanyamuka patsiku apati amanyamuka mwina mabasi awiri yali mabasi awiriwo it's more of 150 so imene ikupita kumeneko amene ndoti adula tikiti ya basi koma kulena ajalimani ati amayenda ndi matransport matraki ndi mwina motero ndi matankala amayenda choncho so tili ndi vuto lalikulu limene mwina ngati dziko mwina tikuliyang'anira tikulilekelera mwina pena mbali ina nimaona ngati boma limasangalala kuti anthu apita ku Joburg akha ngati kuti mwina muno simukhala anthu ambiri olimbira chikuza kumaganiza jobs we are exporting jobs komano maganizo anga mwina timva sochokera kwa Mkwezalamba kwa maganizo anga ndonena kuti ngati tikuona kuti palibe china chimene ngapange tinazingwa tukanika kuapatsa anthu ntchito tiphunzireko ku deal ngati ya ku Israel deal imene ija inali pakati pa dziko la Israeli ndi dziko la Malawi ife tizifuna anthu ogwira ntchito awa koma zimene zikuchitika ku South Africa I think wina aliyense amangodzipirira yekha amangonyamuka kupita kwabwera mafunso onena kuti kodi anthu amene wakapita boma limapindula chani kapena dziko limapindula chani kuti in return boma lizipezeka lizipanga panic mwina anthu aja akakhala kumaya ndi mavuto mwina pana kakhala ndondomeko zabwino zonena kuti boma lija boma la Malawi ndi boma la South Africa agwirizane kunena kuti mwina ife tizifuna anthu ogwira ntchito ma areas awa kapena kumeneko azipanga list kuti pakadali pano pakuti akufuna anthu awawa titumizeni Amalawi motere anthu aja akamatumizidwa azikhala kuti zinthu zambiri apangiratu ma work permit zowalola kukhala kumene kucha koma chimene chimachitika alesa amangonyamuka yekha anyamuka kuti mwina wakapanga business amudindira kuti mukhala 30 days kenako 30 days muzibwerera kumudzi 30 days ikakwana alowerera apita so pali nkhani ndithu yayikulu apa imene I think pali mbali zingapo zimene ziwena zikhale ndi interest boma likhale ndi interest unena kuti likonze kumudzi kuno anthu adzikhala adzigwira ntchito konkuno ngati akanika kukonza kumudzi kuno akonze tsopano ubale wabwino pakati pa boma la Malawi ndi boma la South Africa kunena kuti anthu akanyamuka kuno kupita ku South Africa padzikhala ndondomeko zimene maboma awiriwa mwina akambirana ayankhulana akudziwa to wakuti amagwira ntchito kwa mzungu wakuti amagwira kwa mzungu wakuti in case of china chake chachitika boma should be able to follow otherwise pali chipwirikiti chimene mwina mavuto awawa satithera anthu akupitawa kodi tikumapanga cheki motani how sure are we kuti komwe akupita kwakakhala safe we are letting them go 2 weeks later we should send mabasi so kuti anthu aja abwerere those are the things padakali pano pa boma likupanga chani pa ground pa anthu amene afuna kupita South Africa
ankwezalamba mwamva ndithu amalawi ena akambapo tikunena pano mabasi ena anyamuka kumangoche kupita ku South Africa. Munafotokoza ndithu kuti anthu akasaka mwayi kumeneko, koma ndi mmene zikuchitikira pakadali pano mwina funso linanso limene sindinakufunseni lomwe mukhale mukuyankha, koma choyambirira ndemanga zanu pa zomwe tamva pompano kuchokera kwa Malawi komanso zomwe tikumva kuchokera kumangoche posachedwa pompa, mwina mungayikirepo ndemanga yotani? pakati pa maiko sikuzatha ndipo sikungayime. Moyo kuyenera kupitirira. Olo tikuti ku Russia ku Israel akumenya nako anthu akulowa deire akutulukanso deire. Zimene zikuchitika ku South Africa kuyipa kwake nkonena kuti zikuchitika ngati zauchifwamba mwazizizi ambush chifukwa zimakhala za ambush. Bwana anga chimene anga ukamba za udindo wa boma, inde udindo wa boma ukanaoneka akanakhala kuti programu iyi akupanga ndi aboma, mwachisanzo kunena kuti akutulusa anthu ndi aboma amatulusa inde South African government, komabe apapa zikupangidwa mwawo chifwamba chifukwa kuti akupanga ndi magulu a anthu amene atenga malamulo m'manja mwawo ndi kumazunza Malawi kapena anthu obwera. Ndezi kumakhala kuti ukamayenda sukumadziwa kuti kodero chichitikira ndani kapena chifikira ndani. Ndiye chifukwa chake mwapezeka kuti angwagwira mwazizizi kapena apanga chipongwe amayenda pansawa amapita ku ofesi akumana nazo zaonekera. Palibe amene akumadziwa kuti lero ndife chabwino pena amalengeza wiki amawa tili kwakuti desperate wiki amawa tili kwakuti, koma zambiri chifukwa chita akuchita ni masavage oti sakusatira ndondomeko yeniyeni kungokuona kuti ndimafuna uyu ndi Malawi akupanga chipongwe. Ndiye pa number 1 mponena kuti kodi Malawi azipitabe asamapite pa nkhani ya chitetezo. Tikunena kuti anakayenera kuyima kaye kuti tione situation ibwerere m'malo mwake, koma pa nkhani ya maufulu ali ndi ufulu opita chifukwa ena afunsa kuti boma silimapindulapo. Ilolo ndi bodza la mkunkhuniza. Choyambirira boma limapindula munthu akapanga apply passport ikatuluka boma amakalipira ndalama kandi 50,000 kandi 180 boma lalandirapo ndalama, akulandira ndalama passport ya chana. Malena akupita ku India kukalandira thandizo la mankhwala, izo ndi nkhani zina. Koma ambiri amene akupanga passport lero kuti mpite ku Blantyre Lilongwe Mzuzu ku immigration akufuna apite ku South Africa, ndi boma limathamanga kuwapasa mapassport, ndi ndalama zimenezi. Akapita ku South Africa akamatumiza katundu kandi mabigiri kandi maochani zikamalowa m'mabutamu malata ena kugula kumanga nyumba ena kupanga mabusiness osiyana-siyana timadulaso misonkho a MRA, ndalama zimene zikupindulanso. So choyambirira chifukwa chakuyenda kwa maiko tikupindula ngati dziko chifukwa cha anthu amene akupita kumeneko. Chikulakwika ndi zimene zitonena kuti anthu singa malamulo m'manja mwawo. Pacha ndinanena kuti maboma president athu machigawo cha ku Southern Africa akanachita machawo kuti thandize kuti apange ndondomeko kuti kodi tichepese bwanji regular migration, chifukwa pali mayendedwe awiri ovomerezeka ndi osavomerezeka. Ovomerezeka awa ndonena kuti ndi awakunyamuka m'mabasiwa chifukwa chimene ali nacho ali ndi mapepala onse, akafika pa boda ngati akupita ku ntchito mmayenera mulandike kalata yakumene akulemba ntchito ku South Africa, mmapita ku polisi ukalembetsa clearance certificate, mumakhala ndi madocuments oyenera ndithu, ndipo aliko Amalawi amene akukhala mokhazikika. Chimozimozinso awanyamukawa akakapanga kiriye pa boda apa suda 30 days oyambira ndikuti ndi afulu. Koma vuto ndikunena kuti amene akupanga zimezi ndi masavage, sioti akuyang'ananso kuti passport yako ikhale valid, uli ndi madocuments. Akupangabe chonena kuti ngati uli wakunja ndizichamanena ena kuti ati ukakonze dziko la kwanu ndi akumapangabe chipongwe akuamenya pamene pali risk. So risk imene ndipena kuti ndimayenera kuichita note. Yes. Ndimafuna ndinene kuti panopa tikudziwiratu kuti ku South Africa kwavuta, ndiye tikuona ena mabasi anyamuka. Munafotokoza apa ndithu kuti mwina anthu ena akanayima kaye kuti situation ipange normalize, koma ngakhale tinena pano ena akunyamukabe. Ndiye boma likulondola kuti lidzitumizabe mabasi kumapita ku South Africa kapulumutsa anthu amenewa, pamene akamapita kumenekoko they know
of inde sitikukana mavuto alipo anthu akukasaka mchere komanso akudziwa za mavuto kapena kuti chiopsezo chomwe chili kumeneko koma akusankha kupita ndiye boma lipitirirabe kumapita kumakapulumutsa anthu amenewa. Ansa ndi eya ndi ayi. Eya chifukwa ndi udindo wa boma kuteteza nzika zake dziko lapansi nalilonse kumene angakhale ngati kwabwera chipinjo. Chifukwa chitetezo ngati kwabwera chipinjo dziko limene lilikolo chitetezo choyamba limapereka kwa nzika zake kenako anthu obwera. Ndiye pamene mulipo ngati Amalawi anakumana ndi mavuto ndi udindo wa boma kuwateteza Amalawi. Chimene chimalapira number 2 chonena kuti chifukwa cha chonena kuti ayi ndi pamene tonena kuti kodi anthu analowa motani. Chifukwa pali anthu ena analowa mosatira ndondomeko pali ena sanalowa mosatira ndondomeko. Vuto lina limene tinalo ku Malawi kuno ndikonena kuti anthu tikuwatumiza m'maembasewa sadziwa udindo wawo weniweni kaya amadziwa kamachitira dala. Chifukwa udindo wa maofisi athu aukazembe amene tikuyika m'maiko ena amafunika kuti azitenga udindo wa nzika zake zimene zili dziko limene lolo. Mwachitsanzo apo ofisi yathu ya ukazembe ya ku South Africa imene ikukhala mdziko la South Africa ikuyenera kukhala patsogolo poteteza adindo Amalawi amene ali mdziko limene lolo. Ndiye paliso kuthekera konena kuti pali Amalawi amene amakhala ku South Africa alibe mapepala kodi pali ndondomeko yanji yoti boma limachita. Chifukwa kumaembasi kumakhala immigration udindo wawo ndi otani, kumakhala achitetezo a polisi, kumakhala a labor, kumakhala atani. Ngati munthu wapezeka mu South Africa amapita business wapeza mwayi wa ntchito kuti abwerere ku Malawi azambise process ndi mavuto ndipolapina kuno zimvuta kodi pali ndondomeko yanji yoti akhoza kupita ku embassy ya ku Malawi ku Pretoria ndikukapempha ma process ndikumpasa makalata kuno ndikugwirizana ndi boma la South Africa nkumulola munthu kumpasa mapepa lokhazikika mu South Africa. Chimene chimene chimavuta ndi chani? Ambiri amene amapita ku embassy amabisala safuna kuchita communicate ndi nzika zawo akakumana ndi mavuto amene chifukwa chake maliro mwachitsanzo amasonkherana Amalawi aboma embassy ya South imakana ya Malawi imatiya kuti tizipanga wina aliyense tiononga ndalama za dziko za boma chifukwa chake alibe udindo wa nzika zake. Inu mmaona anzathu aku America ka ku Britain kukachitika chisokonoze ku Malawi kuno kumabwera ndege kuzanyamula nzika zake kuti zinatumiza ndiwo udindo wawo ofuna kuteteza nzika zawo kuti so apapa boma lipenda kukakamizidwa kutumiza mabasi kukatenga Malawi. Koma chachiwiri ndi chandikukakamiza unena kuti anthu wa mapresident athu akanakumana chifukwa kupangisa kukatenga mabasi kufuna kuti mchitidwe umene upitirire ndikuwathandiza kuti mchitidwe upitirire chifukwa zimene amafuna ndi zimenezo. Boma la Ghana latumiza anthu awo latenga anthu awo labwera nawo kwawo akusangalala ndi ankhizi aku South Africa kunyadira uteza theka asala Malawi asala Burundi asala majani ayuthamangisa ndekuti ngati maiko athu akuthamangira kumapanga zimenezi akuvomeza kuti mchitidwe utani upitirire koma kunali kuwauza kuti if anthu athu sitikuwatenga Malawi na South Africa kumeneko akavulala is a responsibility. Lero timamvera anthu aku Ghana akuti akupanga document akuzalamba 30 seconds changu alisa mina unonga katundu aibilidwa boma la South Africa limbidwa mlandu ndi boma la Ghana chifukwa cha chipongwe chimene achitachi. So izozo zonena kuti tsogoleri athu akanazuka nkuona kuti achitepo kanthu ateteze nzika za maiko awo tikhale ndikuyenderana komanso titetezede mafulo athu munjira zosiyanasiyana za malonda ndi zotukula moyo wathu. Ndathokoza kwambiri. Innocent umalize motani. Ndinene kuti zikuoneka kuti nkhani ndi yayikulu pali zina zimene afotokoza Mkwezalamba kuti even embassy ya Malawi ku South Africa sithandiza Malawi chifukwa imakhala overwhelmed. Imanena kuti maliro sewa silikwanitsa iyayi zimwe zisonkherana nokha pamene papa pakuoneka kuti ku South Africa kuti nako ntchito yayikulu ngati dziko lilongosole kuchokera mbali yakuno komanso dziko la Malawi lilongosoleso mbali nayo ya ku South Africa. So ni nkhani imene mwina timayilekerera kwambiri sitimafuna kumayikambakamba koma tiye tiyambe kuyikamba
tikonze zinthu tipange regularize mwina amanyamukidwe a Malawi choka kuno kupita ku South Africa pakhale ubale wabwino wa dziko lino ndi dziko la Malawi mwina izi zikhoza kuchepa. Chabwino ndithokoze kwambiri nkhani ndi imene tikonze zinthu kuno ku Malawi komanso ngati pali kuyenda ukasaka mwayi ku mayiko ena zizichitika motsata malamulo. Ndithokoze Innocent Mphongolo mu studio muno, Robert Nkwezalamba pa line komanso atolankhani athu amene tindali nawo kunkhotakota kumzuzu ndi kumangochi Yohane Simon, Innocent Chunga komanso Bernard Mohone, osaiwalanso pa makina Chisomo Khaso amene anaonetsetsa kuti zonsezi zitheke. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya ndithokoze Amalawi onse amene apereka maganizo komanso inu amene mmatitsatira pa wireless komanso pa masamba athu apa intaneti. Zikomo kwambiri, pitirizani kumvera mapulogalamu athu otsatira. Apa ndi pamene tamalizira programu yathu ya Kulinji tsiku la lero limene timaunikira kwambiri nkhani yokhudza zomwe zikuchitika ku South Africa komanso chikonzero cha boma chotumiza mabasi kukatenga Malawi kuchokera mdziko limeneli la South Africa. Oguliji, digudalila inu, oguliji.